arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynayacağız. Hadi başlayalım. Subway Surfer daha doğrusu. Şimdi bu oyunda arkadaşlar, bu arada kasıyor biraz bu oyun. Sonra düzelir diye umuyorum. Ya tamam, şöyle bir çarpalım, düzelsin. Bu oyunda arkadaşlar bekçiden kaçmaya çalışıyoruz. Paraları, yani altınları ve işte bu sürpriz kutuları falan toplayıp bu anahtarları da kazanmaya çalışıyoruz. Bakın burada işte şeyler var. Evet, bekçi ve köpeğinden habersizce, aslında habersizce değil, yakalanmadan bekçiye ve köpeğine yakalanmadan altınları toplamamız lazım bu oyunda. Neden bizi bekçi kovalıyor? Çünkü trenleri boyamıştık. Ana ekrana eğer çarparsak, bakın bunları da böyle alıyoruz. Güçler falan veriyor bize. Mesela bu yükseğe atlama gücü veriyor. Ana ekranda görmüştünüz, bir tren boyalıydı. Üzerine Subway Surfers falan yazıyordu. O treni boyadık diye bekçi bizi koşturuyor ve biz de kaçmaya çalışıyoruz. Hep böyle yeni haritalarda oynuyoruz arkadaşlar. Yani hep derken yani hep yeni güncellemeler geliyor ve o güncellemelerde de haritalar değişiyor arkadaşlar. Kısacası oyunu bilmeyenlere bu şekilde anlatabilirim oyunu. Böyle zıplayabiliyoruz. Yukarıya parmağımızı şöyle yaptığımızda zıplıyoruz. Reklam izlesek mi? İzlemeyelim. Yukarıya parmağımızı yukarıya doğru attığımızda, bu arada boyadığımız tren bu. Parmağınızı yukarıya doğru attığınızda zıplıyor. Aşağı doğru yaptığınızda takla atıyor. Aşağıda ters takla atıyor. Diğerler yana geçmeyi falan biliyorsunuzdur. Parmağınızı sağ sol ya da işte böyle hiç dokunmuyorum ben şu an. Hiç dokunmazsanız düz gider. Bakın şu an zıplatıyorum. Evet, hazırsanız oyunumuzu anlatmadan oynamaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar, sizde bu videoda konuşma şansım olacak. Bazı videolarda pek konuşma şansım olmuyor. Ben gene de konuşuyorum. Gitti. Neyse, anahtarımızı harcamayalım. Bu videoda sizlere bir şey söylemek istiyorum. Gelecek videoda ne çekerim onu söyleyeceğim. Gelecek videoda arkadaşlar, yani gelecek videolarda sizlere oda tanıtacağım. Ama ne zaman tanıtırım? Cuma günü tanıtamam. Çünkü benim mezuniyetim var Cuma günü. Mezuniyet törenim var. Onun videosunu size atamayacağım. Çünkü yani size konuşamayacağım. Ama belki hazırlanma videomu atarım arkadaşlar. Abiye elbise gibi bir şey giyeceğim. Abiye derken böyle uzun boydanlık gibi. Belki hazırlanma videosu çekerim sizlere. Ay, yanlışlıkla aşağı indim. Neyse. Mesela diğerlerinden bir tanesi bu mıknatısımız. Bu da bize paraları, yani mesela şu trenin üstünde para var. Şöyle göstereyim bakın. Yanındaki paraları falan çekebiliyor, altınları da. Sen bir git bekçi ya. Şöyle yana doğru çarptığınızda bekçi hemen bize yetişiyor çünkü yavaşlıyoruz biraz. Bakın göstereyim, özelliği bu. Şöyle. Böyle bir özelliği var. Sürpriz kutu aldık. Daha bir sürü karakter var. Ölürsem onları da göstereyim. Yani ölürsem derken bu oyunda yanarsam onları da göstermek istiyorum sizlere. Bakın ters taklayı da işte bu şekilde atıyor. Yerde. Bunun da böyle havaya zıplama ve paraları çekme özelliği var yukarıdayken. Barbie ve Ailesi serisinin devamı gelecek. Yeni serimdeki bebeğimin ismini yorumlara yazmamışsınız ama gene de ben bir isim düşünüyorum aklımda. Onu da seride gösteririm artık. Barbie ve Ailesi 2. bölüm gelecek bu arada. Hatta ben çekmiştim, YouTube'a atmıştım ama atılamamış nedense, bilmiyorum. Hep bende öyle oluyor. 5-6 tane videomda öyle oluyor. Bu arada 2. bölümde şey olmuştu. Barbie'nin hani bir
kız kardeşi vardı ya. Onun arkadaşlar ayağı kırılmıştı. Bilerekten ayağını kırmıştım ben. Neden bilerek? Çünkü o bölümde ayağının kırılmasını istiyordum. Bilerekten ayağını kırdım. Ben önce gösterecektim değil mi? Bilerekten ayağını kırdım ve pardon. Ve ayağı kırılmış gibi yapmıştım. Devamında artık ayağı kırık bir şekilde olacak. Evet, bakın karakterlerimizi göstereyim. Bu karakter açık değil. 500 tane UFO toplamamız gerek. Bunun için 0 tane, 200 tane gitar toplamamız gerek. Bakın şöyle kıyafetleri de var. Bunun yok. Var. 50 tane radyo lazım. Buna da 3 tane şapka lazım. Ben bunların kıyafetini çok seviyorum. Bu Jake arkadaşlar. Şöyle kıyafetleri var. 150 tane bundan toplamamız lazım. Şu anki Jake'imiz bu. Gene burada yeni bir karakter bu. Yeni güncellemede gelmiş. 100 anahtarla açılıyor. Bu zaten şey. Bu da böyle. Ben bu kız da yeni gelmiş. 95.000 lira. Çok güzel değil mi? Bu da yeni. 3 tane yeni karakterimiz gelmiş. Bence bu çok yakışıklı oldu. Şu kıyafetle. Evet, bunlar vardı zaten. Bu vardı. Sonra bu da vardı. Bu da vardı. Bunlar da zaten vardı. Şu robot çok tatlı değil mi? Ben bir kez oynadığımda onu açmıştım. Bu arada zombi var şurada. Zoe. Wow, havalı oluyor. Bu da işte Prince K. Evet, bakın treni boyuyoruz şu an. Hadi bakalım. Bekçi bizi yakalamaya çalış. Bir diğer aletimiz de bu. Bu da bizi böyle havaya uçuruyor. Bu da aynı şekilde. Bakın. Bu da bizi böyle. Bunda da sağ sol yapabiliyoruz havada. Bunları almamız lazım. Bakın şurada 6 yazıyor deniz kabuğunun olduğu yerde. Şimdi 7 oldu. 40 tane toplamamız gerekiyor. Sonra bir şey verecekti sanırsam. Hep böyle güncellemelerde hep değiştiriyorlar. Çöl güncellemesinde kaktüs gibi bir şey topluyorduk. Bu güncellemede de deniz kabuğu topluyoruz. Alamadım ama almıştım, zıplamıştım. Arkadaşlar gördünüz mü? Zıplamıştım. Ya neyse. Artık bir dahakine alırız. Neyse deyip geçmek istemiyorum çünkü çok nadir bulunuyorlar arkadaşlar ya. Ama artık neyse dedim. Neyse. Ay, yanlışlıkla elim yana gitti. Bu oyunu yükleyebilirsiniz Play Store'dan. Telefondan oynayacaksınız tabii ki. Telefondan oynayacaksanız Play Store'dan. Bilgisayarlarda falan var mı bilmiyorum. Hiç bilmiyorum yani. Tablette vardı sanırsam. Tablette var. Sonra bilgisayarda var mı bilmiyorum artık. Al. Yes, aldım. Nasıl bağırdım az önce? Al diye. Çünkü sinirim bozuldu az önce. Onu alamadım ya. Yani moralim bozuldu. Yok, moralim de bozulmadı. Hayır. 367 altın topladık şu ana kadar. Buralarda trenlerin altlardan geçtiği kısımlar. Ben bu oyunda aslında paraları toplamaya çalışıyorum ama böyle çarpacak gibi olunca parayı önemsemiyorum ve hemen hızlıca kaçmaya çalışıyorum. Bunu almak istiyorum. Zaten ürünümüz vardı bir tane. Şimdi o zıpladığımda almadığımda alsaydık 10 olacaktı ama 9 tane şu an maalesef. Onu almadı çünkü oyun. Saymadı aslında, aldım da saymadı. Spy Surf mü, Spy Surfers mı ben anlayamadım hala. Ben de Spy Surfers diye düşünüyorum. Ya da Spy Surf bilmiyorum.
Tam emin değilim. Anlamını bilen varsa bana söylesin. Ya bakın gene aynı şey oldu. Döveceğim artık bu oyunu. Wow. Birisiyle aynı yerde miyim? Hayır, aynı skorda değiliz. O benden daha mı çok yoksa? O benden daha çok sanırsam. Hayır, daha az. Skoru. Bakın şurada Türk bayrağı var. Orada başka bir kullanıcı. Onun seviyesini gösteriyor. Bakın 1000'lere falan geçiyor. Benden üstlerde olan koşma seviyesi süresi. Kişi öldü. Aa, gene alamadım Allah'ım. Ben neden böyleyim? Olsun. Canım sağ olsun. Shake miydi lan, bu neydi? Shake. Aa bakın, o da öldü, bu geldi şimdi. Sanırım büyük birisi oynayan şu an. Kaplan yazıyor ya. Bu arada arkadaşlar Granny gelecek. Granny artık değişmiş bu arada. Bilenleriniz vardır. Şey olmuş. Hızlanmış Granny. Granny ne? Granny. Al. Yeah, bu sefer saydı. O da öldü. Benden daha mı çok değil. Ben ondan daha çok. Ben bir kez arkadaşlar 2000 lira mı ne toplamıştım ama o zaman hangi şeydeydi? Timsahlı bir şey vardı böyle. Çöl müydü ya? Hayır değildi. Hayır, onu almak istiyordum. Ya hiçbirini de mi alamaz bir insan? Öf ya. Bir anahtar harcayalım mı? Harcamayalım. Hadi geç. Hadi git. Başla. Arkadaşlar videomun sonuna geleceğim çünkü sizi sıkmak istemiyorum. Aa, öldüm. Tam dedim ki sizi sıkmak istemiyorum. Videomun sonuna geleceğim artık falan dedim. Ben bir oyunu tanıtayım da. Şöyle burada şeyler var. Ben bronzlardayım ama ya, bana ne? Bana ne? Ben niye bronzlardayım? Diamond. Diamond'daki of be. Şey nasıl koyuyorduk ya? Neyse. High scores. Burada da altınlar falan gitti tabii ki bende. 4 tane kaykayım var. İlk kez tıkladığınızda kaykay çıkıyor. Kaykayla çarparsanız da, ay çok konuşamadım. Kaykayla çarparsanız da arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Ölmüyorsunuz. Evet, bu arada bundan sonraki videomuz saklambaç olacak. Kardeşimle birlikte saklambaç oynayacağız. Kardeşim de şu an yanımda. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Evet, söyle. Ben de artık YouTuber olduğum için benim kanalımın da adını alın. İsmi Tabii. Shello TV. Evet. Tabii video çekersem abone olacağım. Video çekmezse abone olmamışsınız. Evet, kardeşim de artık bir YouTuber oldu. Onun da bir kanalı var, Shello TV. Ona da abone olun. Onun da videolarını beğenin. Saklanmaç şeyi benim olsun. Hayır, benim olacak, sonra sana çekeriz. Saklambaç kardeşimin ilk videosu gelecek bu arada. Biz çok seviyoruz. Hoşçakalın.